Horas, majaha buku nabadia Bibel. Sian 5 Musa bidu 20 sada. Tung sura jupang sahala na mate tertudus di tano, silehono ni Jehovah de batam tuho bahen partaliamu. Bustang di ladang, dang binoto manang ise na mabuno ibana. Ikon ruar akas itua dohot panguhum diho, asa manuhati holang na tuhuta akka na humaliang, hapeahan ni jolma na mate tartodosi. Jadi manang huta dia na jumonok tu na mate, ikon buaton ni akas itua ni hutai sada anak ni lobu, nasodung pinakke dope maninggala, jala nasodung dope hapapean ni awuga. Dungi ikon tugu-tugu ni akas itua ni hutai, anak ni lobui tuat tu sada sungai na tong-tong mabaor, nasodung ni ula dope pasirna manang tersabur, ikon ponggol honoton disi rukung ni anak ni lobui, martopihon sungai. Dungi ikon roju monok akamalim, ima pinopar ni halak lepi. Ainunga dipilih Jehovah de batam nasida bahen parhaladona, dohot mamasu-masu marhite-hite guar ni Jehovah, jala marguru tu padok nasida do, marhasunan nasa persalisia dohot bada-bada. Jala sudesi tua ni hutai akan ajumonok tu hapeahan ni halak na mate, ikon burian nasida tangan nasidai di atas ni lobu na pinonggolan rukung nai martopihon sungai. Iko dohonon nasida hud songonon. Dada tangan nami maduruson mudaron. Jala dada mata nami marnidasa. Bahen pertingganan maon di bangsom Israel, naong tinobusmu ali Jehovah. Say unang manginona mudar naso marpipoti di tonga-tonga ni habang somon Israel, jadi dapotan pertingganan manasida lias sian mudari. Ikon songonidop purpur honommu sapata ni mudar naso marpipot sian tonga-tonga nami, ay ikon ula honommu do hatigoran diadopan ni Jehovah. Molobor hatho laho marporang dopa akka musum, jala Jehovah de batam pasahaton musum tu bagasan tangammu, gabi adong tarbuan sian nasida di bahenho. Jadi diidaho di tonga-tonga ni akan na tarbuan ni, sada perempuan na uli rupa gabi solo roham di nasida, laos dibuat ho nasida bahet jolmam. Ikon buanomu nasida masuk tu bagasat jabum, ikon gorbangon na uluna, jala buaton na sisilon na, dungi osaron na maulos pinakena di natarbuani nasida, laos maringan manasida di bagasan jabum, huhut mananangisi amana dohot inana sa bulaling na. Dung salpu songoni jadi matopotonmu nasida gabe harajaan na, jala nasida gabe jolmam. Ala itong surat dang belomoroham di nasida ikon pala hoommu nasida, jadi matopoton na guru lomo ni rohana nasotupa gadisommu nasida, manang marhatobaton nasida, ala naung sapur ho tu nasida. Tung sura marsi dua-dua manangise paropuan nasada tua laena, nasada nari dihagigihon, gaberap tubuan anak paropuat tua laena dohot na hinagigihon na, jala na hinagigihon ido na puna anak buha bajui. Ia dung jupang ari pangalehonon na, ditiartianan dan didikon na itu akka anak na, dang tarbahesa, pabakiton gabi anak buha baju na tubu ni jolma tua laenai. Saliling mangulu anak buha baju ni jolmana na hinagigihon nai. Ikon tolopan na do anak tubu ni na hinagigihon i, dohot anak buha bajuna,
iko lehonon na tu ibana dua bagian sian saluhut ugasan pineop nai. Ay ibana do patumonaan ni hagugoon na, ibana huhut na puna uhum sahala ni si hahaan. Tung sura adong di manangise sada anak, na sumanguloi ajar jala na tarbuar rohana, dang ditangihon suara ni amana manang inana, diajar nasida pe ibana, laoso ditangihod do nasida. Ikot takupon ni amana dohot inana maibana, jala tuguon na ibana ruar tuadupan ni akasitua ni hutanai, dohot tu pargubangan ni hutanai. Dungi dohonon nasida ma tu akasitua ni hutanai. Anak nami odang mangoloy ajar, jala tarbuar rohana, dada ditangihon suara nami, halak pargadobus dohot parminum do ibana. Jadi ikon dangguran ni saluhut bawa isi ni hutanai ibana, dohot batu, asa mate ibana, ikon songoni siya ponomu hajahatoni, siya tonga-tongam, asa sadok Israel ubigisa, anggiat mabiar na sida. Tung sura manangise mabahed dosa, ubahen patut ibana marutak kosa, gebesaut ibana terbunuh, pola tergantung ibana tuhau. Dang jadi pola sanga marborngin bakenaigat tung dihawi, ikut tanomomu ibana di ari nasasadai, ay nahona bura ni debatado halak na tergantung. Dibaheni dang jadi ramunammu tanomi, na nilehon ni Jehovah debatam tuho bahen pertaliammu. Botima mauliate.